دادو کان رپورٽ ڪري رهيو آهي Sakhi Sardar Charan, Pakistan paramedical staff association zero four one K R unit D H Q اسپتال دادو پاران پريس ڪلب دادو جي نون چونڊ جي آيل عهديدارن صدر Nizam Shaikh, general secretary Gulan Khan Bhand, member election committee press club Dadu Wali Chandio, نائب صدر Sarwar Jalal Solangi, joint secretary Rizwan Ghani Mangi, auditor Sakhi Sardar Charan, Fatah Shaikh, Gulsher Solangi, Nadeem Shahani, Pir Bakhsh Shahani ۽ ٻين عهديدارن مان ۾ آجياڻو يونٽ جي عهديدارن محمد آچر پنهور، امتياز احمد چانڊيو، راجا رفيق پنهور ۽ نثار احمد لاشاري، عبدالرسول هڱورو، نذير احمد ٻٻر، گل محمد شاهاڻي، ارشد علي نوحاڻي ٻين پاران پريس ڪلب دادو جي عهديدارن جو گلن جي پتين سان شاندار آجيان ڪندي آيل مهمانن کي اجرڪن، ٽوپين، گلن جي هارن جي تحفن پيش ڪيا. ان موقعي تي doctor Abdul Aziz Nani, additional deputy superintendent doctor Ehsan Ali Babbar, Ehsan Ali Panhwar, R M O Arif Hussain لغاري، senior pharmacist Salahuddin Memon, pharmacist Muhammad Hassan Khushk, آپڪا health wing Dadu جي صدر Ayaz Ahmed Lashari, senior male staff nurse مهمان طور شرڪت ڪئي، جن کي پڻ يونٽ جي عهديدارن اجرڪن، ٽوپين، گلن جا تحفا ڏنا ويا.